Ang bagi BJP tong manung ani songchani borok jotono BJP tong mani phiaba miya bubagra no amtui hinma bagoi ang tai BJP o tonglia এসে বলছে আমি বুবাগ্গা আমি তীব্রামথা মেবাচন্দ্র জমাতিও তো তিপ্রা রামভদ্র জমাতিও তো তিপ্রা দিবাচন্দ্র রাঙ্গুলো তো তিপ্রা আজকে আজকে এই কথাগুলি চিন্তা করতে হবে naidi ta khugrok tipra sarok ani dofani borok tipra salukurok jotono wan sugdi assembly rogosi amtui kogrok sau bo kono rajnitik ni kono sisi Ratanlal Nath Murkho Nath he assembly rogosi amtui rok saitung bubagra no se amtui hino sabono ang bagi BJP tong manung ani songchani borok jotono BJP tong mani phiaba miya bubagra no amtui hinma bagoi ang tai BJP o tonglia jibbono phano thuyasa ani je thuya tongsa ang tai BJP o vote dilia ani ma babu ani bihik ani 125 gosting thong tai BJP o jibbono phano ang vote dia dokan angkhai tipra mothawon ri thanai lukurok wansukdi sichadi jora phaitongo oste oste pore khai o jora o narugya hangkai jibbono phano tai kono manaiya wansuknai di angmo BJP tong manung ang tini wansukna rongkha bubagra ni logi rima bagoi bubagra kaisa chi tong siung ya hasako bubagra kori hingkai wansarok chuno kono phalung sak nangya buri rok bo wansukdi rep khaijago butharjago chini bagoi kono justice kori Biswajit Debbarma thimani tam justice mangkha chung BJP khaire justice thimanba kono maya ekmatro kaisa chi tongo lama tipra motha amutui andhra so bagan kobang kobang khainai andhra sohor bo diwi thinai bubagra no logi tui tai kebono bo dia wansa do phano phatar hani phainai jibono phano bo dia nangkhai andhra so bo dinai bubagra no dinai bubagra ni bagui thuinai thui pano rinai dorkar nangkhai tebo Ratanlal tui phatar hani phainai no bo di thiglagang thuina nangkhai bubagra no bo dinai lukurok norok bo jotono sisadi nangkha hangkai chung tamba amo chini borok ni election phaio thango dorkar nangkhai chung walaioi swlaioi kono hamya chini chung edi sigo jora bubagra no bo di thuina lukurok jotono tongnai bubagra long live Tiprasa long live tipra motha ayoglok thung hambai jotono no.